Methang alongle phelang aphan koson pensi kacheraikom thekji ma pura hamphang asong atum bor-iponbom. Laso aputhak kedamtang apor ahut Uttar Borbil along kedo inut Ganesh Teron alongle along thangnat kapachini avepin pen keche kebe aso atum thiri pinchongdetsi monit kithi me kacheplong adim pinchongdet pu alam hoi paledamlo. Laso ateng pen kedamtang Jangmi niphai 21 arni Litsong Rongphar, Samson Ingti, Bidya Sing Engleng pen danglok ke-ongdung atum damsi ahokpet alam langtarlipdamlo. Kedamtang hithi ruisose Ganesh Teron alongle kadokave chiri pho lata patta do pame. Lapu-an aphi ta song atum adim along kapaledam ahut abangke lake netum alongle pusi keche aso atum chiputhiplo. Bonta apatta lapen dak number abangke chingbar bisi Ganesh Teron alongsi choklim patta dak number paklangponlo. Bangso along kamanghumeme alam abangke bangso keche aso atum arideng kosonsi longle patta dokok titi ma. Bangso alam abangke Mondol SK ARO atum aphansi arju nangkokpo. Alanglitum abainong dokok aphi ta tangka kapathe ajok patta kaselam pitap selam pipru abangke chokche. Laso Mondol SK lapen ARO atum aphan abangke sodak pen ingsai nangji. Athe lasonsi dambom pulote kevangjilang arni abangke Karbi Anglong alongle keche arideng kele-etji angring thetanlo lapen leta lebomlo. এই পৰ্যায়লৈকে আহি পেলাই ইয়াত আমি এইখিনি সময়ত ইয়াত অহাৰ কোনো প্ৰয়োজন নাই, কাৰণ আমাৰ হাতত গোটেইখিনি পৰিষদৰ সদস্য বা সদস্য মানে স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ আছে, তাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে, চাৰ্কুল অফিচ আছে। কিন্তু ইয়াত আমি দেখিছোঁ, এজন তেৰণ ঘৰৰ মাটি, তাতে গণেশ তেৰণ বুলি এজন আছে, তেখেতৰ মাটি ইয়াত জোৰ জবৰদস্তি বাহিৰৰ পৰা যি মানে এজন আছে, বেংগলী আছে, তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ মাটিখিনি জোৰ জবৰদস্তি দখল কৰি লৈছে। তে সেইখিনি দখল কৰাৰ কাৰণে বাৰংবাৰ মানে তেখেতে যিজন মাটিৰ মালিক, তেৰণ, তেখেতে বাৰংবাৰ সেই মাটিৰ যিটো দখলদাৰ, মানে তেওঁলোকৰ লগত আলোচনা কৰাৰ পাছতো কিন্তু তেওঁলোকে মানে যাব বিচৰা নাই। অৰ্থাৎ আমি আজি এইখিনিত অহা মানে আমি তেওঁলোকৰ মাটিৰ যিটো মালিকৰ লগত বা তেওঁলোকৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ, যাতে 15 দিন সময় দিছোঁ, সেইখিনিত যাতে তেওঁলোকে এইখিনিত নিজৰ ফালৰ পৰা উচ্ছেদ কৰাটো সেইটো আমি ভাল নাপাওঁ বা পৰিষদৰ Bangso longle aputhak hamphang asong atum penang an chedanponsi longle kacheraipidet akeche aso atum ni 15 angbong bangso longle pen cheterek nangpo. Jongsi cheterekre pulote saijokje JCB vansi tharli nangkokpo pusi pachini tekang. Lason apor ahut puthot inut Harsing Ingjai chiri 21 alongle setame keche aso atumsi cheraidetpo abirta long pen adim along puthot kahumri padoda. Keche aso atum aphan karju ahut kachethak ateng ke nelitum ke patta ta ave lapen bangso longle along kedo ningkan 56 soselo. Seta pini arni anta longle ahemphu komatne chininelang puta pherangke karju ahut thakdun. Anparta bangso longle inut Milon pu keche asosi netum aphan nangpadotoi ladak don 20 puta than. Lasi kevangji arni Karbi alongle kedo-an keche aso arideng pen hek-etsi puthot Karbi arat aphan pi pajirpon-et nangji. Karbi aphan longle phelang pi-et etik kachesong ingtonte. Lasi laso along Karbi Anglong Autonomous Council keja atum setame nangcherap chetodun nangji puta alanglitum pen chiningripon. Ganesh Teron alongle along la keche aso, mane Bangali aso atum cheraipidet chiri 5 sose alongle along. Labangso adim along nelitum nanghumri-iklo. Nanghumri pen nelitum alanglitum aphan arni pikanglo ni 15 pen. Ni 15 angbong pen jongsi dak pen cheterekre pote, ni 15 pen keparlo pote nelitum pini vangrappet, ajirpo atum do-an, ma vangrappet dak song do-an, tame vangthusi, halaso arni abangke vang ahut abangke, dak hem abangke, non son kim tan theklongledet nangpo pusi alangtum thanlo. Lapen lason thakthak theklonglang pote halaso arni amat ke, nelitum abangke Karbi alongle lo apot, Karbi amonit chelong nangpo, lasi, laso alongle abang halaso arni abangke, pakhalipo lake, nelitum. News report, KTV News.